Mardos ni roha mahita goparan ni daupung si mangusyong marpau na pitupulu perwakilan mahita madongani anggi partubuta Raja Pardede Bonanyonan di nama buat Tuan Yulau. Oras maho, masuk maho, tu keluarga ni Pardede, gabi parumain, siti ruang maho, di tengah-tengah keluarga ni Pardede tu julonari dainangda, sonima. Jadi matutu hamang do di amu inang parlemen di hari sadarion tumat sailas rohata imanong majalo pasu-pasu pardonga saripeok kamuna siap bagat joron itu hatta marhide na boson sialani amang do di parmai kudison asa songon ni dok ina dua madohonokku asa birma pokki bahul-bahul patsalong birma to dimuna loju-loju mah nang yak kapanagotan butima horas Mewakili mak bapak tuana manang na bapak udana sada mana sida mamerek kita di partikian hidup di naung majalo berkat hamunak kina bagas joron itu hatai mau dia matong di Tuhan anggia ma tua katik kina nang ro gabe rumah tangga na berbahagia mahamu situ bu anak situ bu boru ada mabuan gabe silas ngro hari kita ngomatongan keluar kata tua katik kina nang ro jadi horas mahamu lau menjalani rumah tangga na baruhon anggia tasi rohani Tuhan didongani hamu di bagasan las miroha lau ngadugahon aka parngudua muna jadi tarsongoni pasti dohonokku ba firma boki bahun-bahun mata kalongan firma tong dunia kapahu kukol luju-luju matong dohon kapat kamotan matutu Buliboto angka ahai pakilus